abantu abalina abapangisa nka tebabalumya mutwe bo bajawo omukisa kwelupeera pofuna ne babanga mukutawanya nyumba zakutawanya osimba ate n'abakisulako nabo ne batandika okumanyira bakujooka bukyose kati kuwali ng'osasula bulungi naye lwaki ennyumba yange esiiba nkankansikale obeerawo ng'okatewo ng'omusajja yakola esabo mu nnyumba atya n'awonkerera ebyawonko bye n'atambula n'akenta njakimenya fukulu tandika okubanja naye nga ne kwobanja kyofola batemu abeeri emanka abo tebantawanya nnyo bamwena nkyapakoba nteekeko nga nteekako bawala bato bokka abatalina obuvunaanyizibwa abawala abato tebabulwa esente ate kwe kiki oba ate ki afande onchakasaaki afande saka mpyo tambula ofe wano mimi nataka kuongea nawe kuongea na mimi nini mimi nataka kuongea mimi nataka wewe unisemee unasema nini afande nisemee mimi nataka kuongea na ongea na mimi sasa kama wewe una bibi yangu unajua afande hii bibi yako hii hii bibi mzuri dako mabe wewe acha dako mabe dako mabe ndio akema hii bibi yako yakema mbumbu yakema ngakema achikwe bibi yako yakema baba kama kutoka nako tokana tokanda nti oli mukama wange sobola amukwata muliiso oyinza otya okunsira muliiso kwe kwenda leeta ate okunkuuma okubanga olaba bonna abasobola okunyinkirira afande yaja enyumba mukazi yaja enyumba lwaki tewamukuba sakuwa batuni batuni bubi kuba bubi batuni kuba bubi yokera lukanta kati wefula tamanyi lukanta bulikyo wano nkoobyokera lwokere lukanta afande saba forgive sijja kusonyiwa afande forgive sijja kusonyiwa akanyaku forgive afande kiwankola nontula mu kifuba afande pe ate abantu b'enkulumwe nali ntebanka abeesikwa afande naye oba onoonya olase ekifaananyi ekibyeri kapirayo okwenkupuulire afande sonyiwa wasooka nooneetiika wano olulala nk'omanja nekusonyiwa nenkaakale kumawooko sorry afande sorry kati oyinza otya sorry afande kale kuba ate teyali bate mukuluma afande manya kabeji ize kuba sonyiwa okutimpula obutimbuzi leeta ikalamira kuba yona osonyiwa ikalamira kusenchakala osonyiwa ikalamira okuba osonyiwa ikalamira afande nkupe mutwe kuba wano teka wano akapina okay afande wano basi lindako soko siba wana soko siba wana oyagala siba soko siba wano okuba ikwe siba tawo uchakulira afande tika dako mi nakumbuka tika dako byebiki mi nakumbuka bibi dako yokera lukanta nze tako byosi bimanyi afande tika dako pe tokuba tokuba mbobo amito midako amito mukazi abateki mukazi tie mukazi iko mukazi dako mukazi ana mito kati mbo yakala kumpa mukazi mukazi munyi mbuko mulunyi hapana mulunyi mukazi mulunyi
Ami dako. Unasema wewe upatie mimi. Mimi napatia wewe bibi. Bibi mzuri. Afande ona hivi. Iko kama muembe. Waacha wewe. Mkazi mzuri sana. Kama mimi napatia wewe na goba hii yote narudia enda chalo. Wewe hizo kufanya. Mkazi mulunji. Tie. Abantu kalanga. Afande, mimi nakuja na yeye. Tie iko hapa. Mpukamleze. Iko, afande mkazi iko. Azikali. Naleta. You forgive. Nasamea mimi Na ye kesho mlete nimemusima. Afande mkazi. Dako tima bebe mo. Ana wachiba mkazi mulunji. Nyonyo. Ate bangamba bisacha byenkulu mutegeera. Afande mkazi naleta napatia wewe bibi. Mlete tumuteke mukasenge cha bwabanga mubi ngokalamira kumbo. Mulunji. Mkazi mulunji. Afande. Yatwa kubanga naluli nalea uningamba. Omanyi nafuna chacha. Kati ngandeba bana abakazi ababiri tebamala. Kati oyabanko sebulunchi. Bonus. Kati bonus. Leta tulabe. Lete. Aya afande. Amaso. Boti. Amaso boti. Amaso boti surprise. Mboya kalanzibirite. Dako surprise. Si boti. Amaso. Boti. Sebo yinzo la pirawo ne chikuletera omukasi ngatekeera. Era wakimuleta ngatekeera. Bwaya kundi akameje ntawanya. Ngachiko. Afande. Surprise. Intunule? Sibiriza. Surprise. Okay. Mboko. Mboko. Surprise afande. Yekuteko. Baby. Baby. Hey. Atikari. Afande. Mimi naambia wewe. Kinaonekana kama nini? Kama malaika. Kama malaika. Afande hiyo kama malaika. Acha mimi nione. Sasa unaona Samia mimi